Cordial saludo y bon bini biaha aki den un edicion hopi special di Na Cas cu Edjean. Manera cu bo a ripara e ultimo simannan aki, de bes en cuando nos ta bay live durante dia gewoon. Hopi di boso kisas a custumbra cu nos ta bay live djaluna shetor, djaranson shetor, pero nos a ripara cu no ta importa ki ora durante dia nos ta bay live, ki dia durante siman nos ta bay live. Nos a ripara cu e videonan aki, e conversacionnan aki ta yega serka boso ku ta semper pendiente di e kombersashonnan aki i ta pendiente di ku ken den nos ta kombersá i pendiente di ki tópiko nos ta kombersá. Manera bo sa, e luna aki nos a disidí pa kuminsá invitá nos muchanan i nos adolesentenan i nos a ta tin kombersashonnan hopi interesante Ku vários adolesente ku a bishitá nos akinan, otro siman djaluna nos ta kontinuá ku e kombersashonnan ei. Sin embargo, awe nos tin invitadonan speshal di honor den W Manor. No ta hendenan deskonosí pa nos akinan, pasobra nan a bishitá nos kaba akinan. Sin embargo, nos ta na kaminda apenas algun ora leu di e gran estreno na Aruba di e dokumentario ku ta reseñá e bida i ta dediká na señora Alice van Romondt, Un documentario titula E Con e ta otro? I Can't Be Mu. Mi ki ora mi wak mi ta bruha un tiki pasobra mi ta pensa un tiki na hulandes, pero e ta e ta e ta manera parti y Rebecca ta bay splica mi dicon nan a scoge e titulo aki, pero mi ta conversando awe cu Rebecca Rose cu ta e e brains, e curason tras di di e produccion aki y y despues mi ta conversa un tiki cu Alice aunke el a bisa mi awe nos ta pone enfoke riba Rebecca Rose y e estreno cu ta bay tin mañan den Cas di Cultura y no no pone mucho enfasis riba dje pasobra e kier pa Rebecca ta esun cu ta presenta e proyecto. Con ta Rebecca? Bon bini. Ami ta bon y souiso mañan bo bin Cas di Cultura bo ta wak Alice tambe pero E tambe mag bisa algo. Welcome Alice, contento cu Alice tambe ta un biaha mas na W Manor. Danki. Contento, entusiasma pa mañan? Entusiasma, un tiki, como ta bisa, un tiki nervioso. No nervioso, un tiki manera mariposanan den mi stoma ta bula ariba bai, bula ariba abou. Pero excited, si. Rebecca, nos tin varios tempo caba cu nos sa y nos ta scucha y nos ta conversa cu bo ta bezig cu un documentario cu ta focus riba riba e figura, e persona Alice van Romondt cu pa hopi di nos a significa algo asina importante den den Pa nos mi mes bida tambe, si. Pa hopi aña. Un persona cu, Por ehempel, ora mi ta wak e trailernan, bo ta skucha kosnan ku bo por identifiká kuné. Un persona ku ta konektá, un persona ku ta yuda krea plataforma. Dikon e idea aki di di enfoká riba Alice van Romondt? Manera bo ta bisa, nos nos tur den e industria kreativo nos no a skapa konosé Alice. Nos no a skapa di haña yudansa di dje. Ni ni si bo mes no a bai busk'é, Si si bo haña bo mes den algo, ineens Alice manera un fairy godmother ta aparece y ta mustra bo por ta e caminda ey ta un bon pa tuma. Y nos tur ta agradeci Alice masha hopi pa tur esey y tur ke ta haci. E ta scucha bon tambe den sentido cu ora bo menciona hey, bo sa na Aruba ta haña falta di esey, anto di repente un aña y mei despues bo ta tende Un hende ta bezig ta drechando e ko ei. Bo ta mira, ok, ok, ah, I know who to talk to now. Pero asina mes, di pa tur ke ta hasi na 2018 el a worde otorga e Zilveren Anjer, ku ta un premio masha prestigioso pa trabou voluntario den areanan di kultura. Anto e tin di haber ku kas ku Prins Bernhard Cultuurfonds na Hulanda, e tin di haber ku Kas Real, Prins Bernhard. Anto dor di esei e seremonia ta hopi protocoler i e persona ku ta hañ'e no ta duna un speech pero nan ta laga un hende traha un profile di dje. I nan a puntra ami traha un profile di Alice di sinku minuut. Awor, Normal bo ta gana e premio pa un actividad. Nan no a scapa di tin cu menciona por lo menos tres actividad cu Alice a gana e premio p'e. Anto dus mientras cu mi ta bezig y manera Alice di e no tabata sigur pakico precies pasobra esey e ta bay tende e dia ey el a hañ'e pero pa algo den su trabou. Dus ya e ta conta mi di esaki y di esey y di esey y ami ta guia, I need to know about this, I need to know about that. Pero mi ta manera sinta y anan manera, con mi por hinca su bida den cinco Cinco minuut? minuut. No su bida mes, djis su actividadnan voluntario den den ramo cultural. Anto e ora e idea a nace, no, mester mester wak si por bin cu un documentario. Naturalmente ora un persona haña un zilver aña tin mas hende cu ta bisa wow, un ta Alice merece un documentario. Dus di biaha bo tabata sinti cu tin un acogida, unda mester tin un acogida pa bo cuminsa un proyecto asina. Y dus esaki tabata 2018. Di biaha y segun mi e momento ey hasta Unoca di biaha a paga pa e cameraman. Mi a manda un cameraman dus di mi banda cu mi opdracht pa bay filma cu Alice ta haña e premio. Si. Dus e ora ey mi sa, ok, por lo menos mi tin e material ey. Eynan. Nos por bisa Erico bo tin seis aña trahando riba. Cu e idea a nace y cu e ta sali, si. Anto e ora ey, despues di esey mi a cuminsa echt desaroy'e. Na 2020, cuminsamento di 2020, mi tabata tine financia cla pa cuminsa filma. Covid. Y, exactly, you know the drill. Oh my goodness, Anto okay. e preta, ora bo, manera mi, hende conoce mi pa un cierto style. Correcto. Di documentario, cu ta hopi informativo. Touch hopi na e parti hasta edukativo. E documentario aki tin un style totalmente diferente. Bo por yam'é mas tanto observatory, bo ta observa, bo ta volg un hende. Anto ya. Kon bin bo a skohe e style aki? Pasobra Manera mi a skibi den mi projectplan, e ta un muher dinamico, e ta, bo por filma sit down interviews estetico, e no ta dina, duna e energia cu Alice ta duna. Dus, dis pa duna un ehempel, cierto momento den editing mi tawata tin e choice entre dos shot, un masha clean, nice, y un unda per ongeluk mi a manera dal e camera, I bo skohe di dos. Pa gewoon hinka energia ei den dje. Den e proseso aki di traha riba e dokumentario aki nos no por ni imaginá kiko tur bo a eksperensiá. Kiko ta, awor aki ku mi puntra bo, e rekuerdo di mas fantástiko ku bo tin di henter e proseso aki? Unu. Pasobra mi ta sigur ku tin hopi, pero unu. Un ku ta bini den mente awor aki. No, no, e ta imposibel, e ta imposibel. Tin, tin, sin, sin daña bo experiencia mañana. No, paso, Por ta despues ku bo a wak mi por. Don't give me spoilers. No, no, Nos ta p'esei preparando mes. pa bo wak mañana. Ban, ban bisa, dor di covid. Ok. Cierto momento nos a get stranded na Hulanda. Nos nos a bai a bai yuda Jonathan Vieira ku ta mi co-producer riba esaki ku un documentario na Afrika. I na Afrika tur ora nos ta joke pasobra riba e documentario ei ami tabata su co-producer. Dus ami kier algo anto e ta bisa no ami ta producer mi ta overrule bo. Ta fine ok no problem you're the producer you're right. Cierto momento bayendo bek nos a get stranded pasobra nos kier a bai Merka. Pero di repente nos, ami ku Kenneth, nos a haña un message riba nos telefon sintando pa subi avion, No, bo no tin permiso pa drenta Merka pasobra Covid a subi atrobe i nos ta. Anto, unda boso a get stranded? Hulanda. No, nos a get, nos a haña e message aki ora nos tabata na Liberia, pero E avion tabata prome hiba nos a Belgica. Y di Belgica pa pa Dus America. Belgica nos por a bai cu nos paspoort Ok. Europees, anto e ora ey nos di ok, un ora cu auto, trein, Bai nos ta yega yega Hulanda. Hulanda, dus ban Hulanda. Ok, dus nos ta na Hulanda, Alice ta haña sa cu nos a strand na Hulanda. Hey, mi tin tal y tal y tal hende pa bo interview na Hulanda. Anto Mister Jonathan semper, Oh, Rebecca, ban hasi esei, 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 esei. Anto ami, Jonathan, komo co-producer, awor ami ta e producer. Laga mi pensa un rato. Mi no a bisa mi ta overrule bo. Pero uiteindelijk nos a hasi un ku ègt Si e no a pusha ami, mi no lo hacié. El a sali super, super great. Dor cu Alice a tende cu nos a Cu ta strena. un di e interviewnan aki cu nos Cu ta ta bai. un scena cu bo ta bai wak y bo Mañan, ta ok. bai wak. Pasobra nos mester a regla hopi cos last minute, nos mester a busca extra camera people, Ok. last seconds. El a bai echt super spontaan op zijn. Dus mañan nos ta echt bai ripará ora e momento ki yega durante e Mi documentary. ta kere Ok. bo sa, pasobra mi a menshoná Hulanda i tin Sí, sí, esei un mi ta kos bai. grandi ku ta pasa na Hulanda. Ok, esei mi ta bai pone atenshon. Un I di e nos kosnan tin ku un mi ta pone novato atenshon. first time cameraman ai ariba tambe. Ok, pa duna mi hopi hints. Awor, mi a puntra bo di por ta un di e kosnan di mas fantástiko, kiko tabata un di e challenges di mas grandi? E challenge mas grandi tabata gewoon covid. Ok. Den sentido ku bo bo tin un style diferente, Sí. dus bo tin un plan ku ta ku ta rekerí bo focus kontinuamente. No ta ku bo por, manera mi otro produkshonnan, disidí tur kos for di antemano i djis fur uit. I djis konsentrá riba estétika òf riba whatever pasobra bo bo figure out tur kos kaba promé ku bo kuminsá filma. No, bo tin bo plan. I sin covid bo tin algo lo a pasa seis luna despues ku nos a kuminsá filma. Dus Korekto. bo ta wèrk toe naar een mogelijke climax. Un climax potencial. Esei bo no sa sigur, pero bo tin sufisiente eksperensia trahando pelikula ku bo ta kere, ok, esei ta un bon punto pa traha p'e. Un beginpunt nos tin, esei verander un eindpunt nos tin e kos ei ku ta suppose di pasa aki seis luna. Wèl, ora covid a bin, fuera ku tur e eventonan ku mi kier a filma no a tei, anto ora covid a kuminsá baha, ora mundu a kuminsá habri, e eventonan a bin bèk poko poko. Algun di nan ku nos tabata tin planeá a wòrdu gewoon kanselá, e organisashonnan a give up tur kos. Pero e evento ku nos a wèrk tur na dje a tuma lugá dos aña despues. Wow. Ok, dus covid ora tabata un Dus di e e ora challengenan ei di bo mas ta grandi. end up ku mas ku 75 ora di material. Yeah. Sin embargo, Rebecca, bo tin añas ta traha riba documentaries. Por cierto, pesnan cu ta mirando, mi ta conseha boso pa bay subscribe na su page riba YouTube, Rebecca Rose Productions. Fantastico e material cu tin aki riba nan. Tur e documentarynan cu Rebecca traha riba dje. Door di esey mi a bira un fanatico di Rebecca Rose varios aña pasa, bo ta corda? Cu mi a bira full excited, mi a cumpra t-shirt di Rebecca Rose Productions. Ah, sí, mi tin cu print nobo trobe. Ok, einan mi kier hega un djis tambe pa pa puntra bo di merchandise. Pero si bo compara e estilo aki cu Pablo ta ta hopi duidelijk bo a menciona, esaki ta un estilo totalmente diferente. Comparando e estilo aki cu bo a traha riba dje cu ta worde estrena mañan, cu tur bo otro estilonan. E tabata challenging pa traha riba un estilo nobo? Bo ta bai di hasi No, cosnan e den pasado tabata, asina e aki? tabata, mi Y ta kico ke. ta the learned lesson haciendo e estilo aki? The learned lesson, e tabata challenging, pero challenging is part of the Ta good, of the e ta algo job. bon, o sea, ok. Esei ta loke bo ta buska, pasobra e retonan ta wanta bo focus. Manera ku bo kai den un rutina, bo ta pèrdè bo focus i bo ta bai pèrdè bo kalidat. Esei ta gewoon un regla. Dus, pasobra si bo bai riba piloto outomátiko, Lubida, ok. Dus p'esei tambe bo ta challenge bo mes. Pero e kos mas dushi pa mi ta ta ku Ku e dokumentario aki ku tur su retonan, ku tur su kere mi. Den mi mes m'a yora, m'a lamentá, m'a minsa kiko, m'a manda mi mes tur skina di mi kas, kiko m'a kuminsá kuné. Asina mes e ta e e trabou ku mi a hasi unda mi por a hinka mas di mi propio kreatividat den dje. Nice. Ku mi por a. Bo ta tin mas el, a pesar ku bo ta traha riba tur e otronan, pero bo bo sinti bo ta tin mas libertat pa añadí bo propio kreatividat? No, e ta straño pasobra tin hopi kos ku no a bai manera ami tabata kia. Anto Pero esei ta. dor ku bo bo tin un otro vision i i i mi ta mi ke men tambe na mi banda, no, no djis covid, pero tambe na Wak, riba mi otro produccionnan m'a traha cu un cameraman, un audioman and that's it. Bo ta bay wak cuater, cinco camera credits. Bo sa, door di den esaki bo ta bay wak yen di camera credits pasobra ya cierto momento bo no por haci e manera e otronan. Despues di a experiencia e proceso aki, na Pablo mi tin e pregunta. Bo conoce Alice hopi aña, pero despues di a experiencia e proceso aki, el a cambia bo perspectiva aun mas? riba ken ta Alice van Romondt? No. Ok. El a, el a, el a, el a. El a fortifiká? Fortifiká. Ok. Tin algo ku bo a siña durante e proseso aki di Alice ku bo no tabata sa? Algo ku bo a haya sa? Laga mi bisa no. Pero mañan bo lo bisa mi sí. No, mi ta keda bisa no. I si bo pensa bon, bo sa dikon. Sí, sí. Dikon, dikon esnan ku ta mirando mester ta ei mañan? Dikon nan mester ta ei mañan pa e estreno di e dokumentario? Bo sa, hopi di nos, nos konosé Alice i pa nos esaki ta gewoon leuk pa wak Alice. Pero ami komo filmmaker ku ku ta spera ke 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 pelicula aki por bai mas aleu cu Corsou unda el a haña su world premiere y Aruba. Ora di e world premiere na Corsou ma ma echt pone atencion na hende cu no conoce Alice. Anto un storia cu echt a echt touch me como filmmaker y mi ta kere pa Alice tambe ta great kico e documentario aki por haci un mucha young di diesnuebe binti aña a bin seca mi y Jonathan. Puntra nos yen di kos pasobra e pelikula a inspir'é pa traha e pelikula. Ata Jonathan ku mi ta kere a great, bo sa? Nos a inspirá un hende. No, e no ke mi number di telefon, e ke Alice, pasobra Alice lo habri kaminda p'e. Ah, Dus esei ta e, inspirashon dus ku. el a inspir'é Oké. pa e traha pelikula, p'el a inspir'é tambe pa un persona man'é Alice, nit per se Alice sèlf, pero ya. E tawata ayanan, e tawata ke potret riba alfombra roja ku Alice i tur kos. Sí, ya. I, pero esei ta loke mi ta spera, esei mi ta kere Alice meresé, ku e ta un hende ku ta inspirá. Nos sa, el a inspirá nos. Por ta nos ni por pone na palabra kon el a inspirá nos. Pero pa un mucha ku nunka tende di Alice, ku a bin film festival pasobra El a kere ta algo leuk cultural pa haci cu ta sali di e documentario. Pensando ke ke bai boshi workshop bira filmmaker, pero vooral ke ke conoce Alice pa Alice gui'e. Nice. Na pa mi esey ta echt. Awor pa esnan cu ainda no tin nan entrada, unda nan por haya esaki? Cuanto pa entrada? Kico nan por spera mañan? E entrada, mañan bo por spera un anochi hopi hopi great, hopi hopi unico. Pa awo y pa awo mi ke mene aña aki ta e unico estreno mayan di e documentario aki, despues nos ta bay drente den festival circuit pero esey tin hopi regla dus nos mester watch out pa nos no pone presentacionnan otro caminda y perde nos potencial ayanan. Carchinan ta 25 florin. Mainta ainda nan ta optenibel na Plaza Bookshop, Van Dorp, Museo Arkeológiko i henter dia na Kas di Kultura. Mi ta kere rònt di dos or di merdia mi tin ku bai buska pick up tur si resta pa hiba nan Kas di Kultura. Korekto. Kas di Kultura lo habri, anto esaki ta e parti úniko di mañan. Seis or i mei kaba, pelikula ta kuminsá ocho or, pasobra un di e kosnan di Alice ta e tin un kolekshon di arte inmensamente importante. No djis bunita, pero importante. Mayoria di arte ta lokal, hopi ta regional tambe, pero pa promé biaha i tambe pa un dia so, un selekshon Gecureerd, kon bo ta bisa e kos ei na papiamentu, dor di Alida Martinez, un artista renombrá tambe di Aruba, lo ta visibel na Kas di Kultura. Seis or i mei nos ta kuminsá ku esei. Bo por wak un selekshon di e kolekshon privá di Ali su arte den e eksposal na Kas di Kultura. Ocho or en punto e pelicula ta cuminsa y despues y ma wak e botenan caba dus min ta gaña bo despues nos ta bebe un glas di prosecco y lo tin musica. Hey, ta sona hopi interesante. Y lo tin musica live. Si. Wak completo. Dus pa boso tur cu ta mirando cu ainda no tin boso cachi pero cu si ta hopi interesa pa bay experiencia esaki, estreno na Aruba di e documentario Aki ku nos ta kombersando di dje, bo por bo por disfrutá di un kolekshon, e kolekshon di arte privá di Alice ta bai wòrdu eksponí mañan, dus bo ta bai tin eigenlijk entrada un tiki pa su bida tambe i i su gustonan i i por ta bo por puntr'é dikon sierto kuadranan i kiko ta kon nan ta inspirá e den su bida. Pero manera bo por scucha, obvio, e parti principal ta estreno di e documentario y despues nos tur ta topa den e foyer di Casa di Cultura y den Sala Unoca pa nos sigui wak e exposicion. Tin borrel, tin musica en bibo, Van Dorp, Snacks, tin snacks. Dus bo por haya bo karchi na Museo Arkeológiko, na Van Dorp y tambe Plaza Bookshop. Plaza Bookshop y na Cas di Cultura, solamente 25 florin pa entrada. Nos ta konsehá bo, invitá bo, enkurashá bo pa bo por ta ei mañan. Bin topa nos tur y bin kombersá ku nos o nos topa abo tambe den e estreno aki. Alice, Nos konosé Alice pa hopi tempu. Rebecca konosé Alice pa hopi mas tempu ku ami konosé Alice, mi ta kere. Nos a kombersá den mi talk show. Nos a bai un tiki mas profundo den Alice su bida. Sin embargo, nunka tabata tin un un inisiativa asina aki manera ku Rebecca ta presentando pa ègt enfoká riba Alice su bida i i duna nos un perspektiva hopi personal eigenlijk di Alice. Alice no ta un hende ku ta gusta e spotlight ei. Totalmente no. Kon kon Alice lo por deskribí e experiencia aki di a wordo inmortalisa eigenlijk a traves di e camaranan di Rebecca Rose Productions. Con el a sinti? Wak, ba di prome na na Bernard Fonds ora e presentacion di Rebecca pasobra te nan m'a mira mi tata e opname m'a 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 cosa pero e final ta na Hulanda m'a mir'e. Anto mi tata manera es des mi sa kita mi pasobra e ta manera bin riba bo manera Anto m'a keda hopi impreshoná, hopi hopi impreshoná mes. Ora nos a kuminsá ku e dokumentario, mi mester a kustumá eigelijk di ta den un kámara. I bo mes sa kon ami ta. I know. Ami ta blunt, ami ta bisa mi opinion Yeah. pasobra Yeah. that's me. Yeah. Dus tin sierto partinan, pero mi no mag papia riba mañan. Ku ta ègt mi Okay. opinion personal. Anto Okay. ri, Wow. si mi tabata kustumá, Anto reporta lo m'a polish mi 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 Cual, opinionnan. cual ta net loke Rebecca no tabata kier. No, precies. The, the genuine Alice. Sí. Ok, ok, I esei ok. mi ta all tur kap den Nice. toch Rebecca? Sí. Ok. Mi ta haña sumamente echt sin kita ni pone mi ta haña hopi impresionante e profesionalismo ku Rebecca a demostra ku e kòrda bon e no ta fácil no. Ba ba bo tin bo full bo draai bo kla anto na un ka na un kwart di e kaminda bo mester par'é pasobra covid tur kos ta kambia bo mester bolbe e ta manera bo sa anto kon el a hinka e e full e e documentario den otro anto ami ku tur hende ta den yen kos ei bo sa anto kon bo ta selektá parsé mi ku ami no lo drumi anochi ora mi pensa kiko mi mester laga afó pero e ta tin den su kabes kiko Kiko ke? Anto, no, mi ta yen hopi remarkabel. I. I si Alice lo mester duna henter e proseso aki un palabra pa deskribí e proseso di a wòrdu, mi ta gusta usa e palabra inmortalisá pasobra esaki ta bai keda pa hopi generashon por mira e bida di un hende, un ser humano, e bida di un hende muhé, e bida di un persona ku tin asina hopi influensia riba e sektor artístiko i kultural riba e isla. Un hende ku ta habri porta pa hopi hende i semper ta purba di buska solushon pa hopi situashon. Si Alice mester duna e eksperensia aki un palabra, pues di a wòrdu dokumentá i Alice ya a wak e e produkto final kaba. Kiko ta e un palabra ei ku Alice por duna ful e eksperensia aki? Mi ta spera mi por inspirá otro hende. Inspirashon. Inspirashon. Mi ta spera di por a, sí, di por a inspirá hende i duna hende e, un hende a manda den Facebook bisa, bai wak e pasobra bo ta sali ku hopi energia. It's a energetic movie. Anto ri por ta esei ta berat pasobra tin be, pero mi no mag papia over di mañana. Tin be mi ta sinta tres or di madrugá anto mi ta bisa, bo sa mi ta bayendo muchu lihé ku un proyekto no, òf mi ta pushando muchu òf anto e reflekshon ei anto mi ta bisa tin be ta terecht ora bo wak asina bo ta wak pero mi mi lokual ku ami ke bisa ta I hope ku mi ta inspirá un grupo grandi. Alright. Awo. Mi, pa, riba e punto ei mi ke bisa e energetico tin, tin un scène mi ke yam'é, ku ban bisa esteticamente ami no a gust'é, tecnicamente manera mi di, tin kos ku ciertamente no a bai manera mi ke, pero e contenido ta asina importante, bo sa di cuanto hende esei ta nan favorito scèna? Pa e nan ta bisa, pero si ta yen di energia. I manera mi di, cierto momento mi mester a scoge, let the polished stuff go, put the raw stuff in. Ai, ma si, mas curioso bo. Ok. I mi mester a hunga cu mas style pa end up di por a trahe, pero e main style ta observative. Alice, mi sa cu e proximo pregunta lo, Alice kier a bisa algo, right? No, mi kier a bisa cu mi mester a custuma, anto un di e cosnan ta drentando Cas Cultura, Rebecca ta film of un hende ta ta filma, anto ami ta, hi Rebecca, con a bay? Pasobra mi no. Anto corda no, Miami, Alice. Nos no ta bin bo cas, nos ta para na Cas di Cultura caba ora bo yega djis sali di bo auto cuminsa cuana. Alice a sali di auto ta para, Hi Rebecca, kinan ta ok? Pasobra tin custumber ke con aki. Pero awor den e mesun geest einan, den e mesun, den e mesun spirito ei, mi ta sinti cu por ta e lo por ta un tiki straño, E ta sinti straño kisas pa Alice bai invitá hende pa bin wak un documentario di Alice, pero tòg mi ta deseá pa Alice por invitá esnan ku ta wak, esnan ku ta bai wak e live aki despues, pa bin wak e documentario mañan, bin wak e estreno. No, mi ta mi ta kere e ta algo totalmente diferente. Hendenan ta kustumá di mi, ami ta krea spotlight pa otro. Ami no ta den spotlight, never, I'm always, bo mes sa di mi. Pero mi ta kere e e. Locual mi ke invita hende ta eigenlijk pa nan bin wak con profesional Rebecca cu ta un hende di nos di Aruba a bini ta traha ta traha un un producto cu na Corsou ora nos a experiencia e premiere siman pasa tur hende tabata hopi hopi entusiasma di manera bo sa sali cu un wow feeling. Great. Awor Rebecca mi ta imagina Mi ke wak su kara mañan eigenlijk casi na final di documentary, Sí, aunke el a wak bo e ta bin caba. ku camera pasobra mi kier film'é tambe, pero mi por bin ku camera. Ok. Alice a menciona awor un palabra di, di, mi ke sa Alice a menciona e palabra dificil, anto ma el a bai, el a pone mi bai den e otro aspecto di cu no solamente bo ta prepara bo, bo draaiboek etcetera, pero di un forma of otro bo mester di recursonan pa haci esaki. bira un realidat. I den mayoria kombersashon ku mi tin ku koleganan, sernan kreativo, artistanan, e ta un di e challengenan di mas grandi. E tabata asina den bo kaso? Naturalmente. Fondonan pa Mi ke kubri men gastunan. bo tin bo tin bo kalkulashon, pasobra mi no mag keha kuantu sponsor i kuantu apoyo mi a haña finansiero, dus ègt den cash. Pero ora bo tin un un m'a disidí konsientemente ora ora covid a bin i i nos mester a hasi yen di otro kos di n'e momento ei no bai kalkulá kuantu èkstra e kos ki ta kosta. Pero resientemente un hende a puntra mi, si Michel na Kòrsou ku ta un producer di Kòrsou pero traha hopi kos hopi profeshonal y pa television hulandes etcetera anto e di nee nee pero bisa mi cuanto el a costa. Y mi kier a puntra bo kico ta e balor kico ta. No no mi ke men mi sa cu el a sali pero blood sweat and tears and like they say sweat equity el a sali dobel. Claro. El a sali dobel di loke mi a calcula pasobra. Gewoon djis ora cierto momento, manera mi di, cierto, Alex a menciona cu mi a adapta, mientras cu nos ta trahando mi a cuminsa adapta mi script. Dicon bo ta haci esey? Pa ora bo edit, bo sa kico, kico bo structura ta. Dus ami a kere, I'm fine, mi a firma tur cos, mi a dicidi this is it, not filming anymore, can't do it. Gotta edit, sinta edit, ah, prome biaha computer di what? Cuanto material? Bzz, crash. Oh gosh. Mester traha un otro tres luna pa cumpra un computer nobo. Dus aynan prome, prome disaster. Wow. Pero e ora ei atrobe, yen di positivismo, sinta edit y ki bo ta ripara? Hopi biaha, anto esaki no ta engaño ni nada, pero den structuranan bo por pone algo cu pa filma despues prome y e por parce, bo sa, hetzelfde. Welke documentario ey, dus e por parce graba den mesun siman. Pero no ta asina. Pero esaki mi no por hacié, pasobra ora nos a cuminsa filma, yun hende por a bay peluqueria ainda. Dus yun hende a corta cabey. Dus tur hende cabey largo, hopi hende ainda bisti mondkapje. Mane no sigui, esey a cambia. Dus m'a wordo direpente echt forsa di really, really, really check e cronologia. Mi por no djis pasobra e structura narrativo ta bisa mi no, awor mi tin cu bay e conversacion di seis luna despues. Pero bo tin cu tene cuenta tambe cu. Pero visualmente e ta bay stroba hende. Mi ke mi no ta mi intencion pa gaña bo, Esei no tin, mi ke djis mustra un storia, pero si mi bai di repente seis luna despues, ora por fin hende a bai korta kabei, tiña kabei, mi sa kiko, i djei mi ta bula bek pa e periodo ku nan tin kabei largo, abo ta bai tin por lo menos un dies sekonde, si no ta mas largo, un momento di konfushon. Anto e momento ei ta bai determiná bo sentimiento kon bo ta wak e resto di e pelikula. I tur esaki tambe, trahando riba dje, ta hisa e E gastonan mi ta imaginá di un production. Sí, pasobra sinceramente mi mester a pensa un aña cu tur e stress di tur e financiador riba mi lomba. Ki dia bo tin e cla? Mi ta manera, ama, ama, ama bin cu un frase cu mi ta sigur nan ta odia di atende esai continuamente di bo, mi ta nenga di traha un visuele CV. Corecto. Mi ke traha un documentario cu ta inspira. Y si mi, si mi duna bo e oportunidad pa bo Pa bo gradisí esnan ku a support bo, bo bo tin bo lo kòrda tur o bo tin chèns di lubidá algun? Mi tin chèns di Pasobra ami tin lubidá. chèns di lubidá semper Mi ora mi. tin, ma ma si bo wak mi credits nan ta basta yen i Alright. asina mes mane mi di e cameraman o camera operator novato no ta den dje. Ya, Ai. ok. Ok, pero e great ta ku bo a haya bo a haya support i ku Sí. ku uiteindelijk nos ta papiando I ora aki di un estreno di un Sí. documentario. No, Ok. i i mi ke men E ta grei tambe ku aunke ku mester a lucha un tiki p'e ma haña e e e extensionsnan tambe, no? Mi ke men, mi ta menshoná ku bo tin preshon di e finansiadónan, Korekto. pero no ta ku nan ta man'é totalmente Kon ta bisa ciego of of Nan a sordo nan ta pa bo comprende pa bo e issues. nan ta Nan tin compre nan ya regla, nan ta correcto. purba convence nan di nan regla, abo tin di bo, abo tin bo exigencianan creativo y calitativo y bo ta yega na Na algo. algo. Pero e proceso ey tambe ta sigui. Anto ayanan bo ta bisa, mm, miho bo no ta producer y director. Ya. Miho bo tin un otro hende cu ta bringa e batayanan ey. Door di esey bo haya un par di extra cabey blanco of? Wel, Bo no tin segun cabey mi blanco? cu Sí, bo tin sí. cabey Nan ta blanco, sí. saliendo un tiki mas. Bo haya un par, un par extra. Sí, Pero pero bo, bo no, abo no ta, bo no ta shy away from No, ma, ma, ma ta ta mi challenging mo dignidad. moments, so No, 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 no. it's in your attitude, you love, you love Wel, good challenges, which is a good thing. Pasobra bo ta, si, si bo wak nan bon, nan ta siña bo algo. Claro. Pasobra bo por cuminsa den un situacion, anto bo ta tende algo di un hende cu na un cierto Den un cierto forma e tin un poder riba bo. Un financiador, si bo ke of no, e tin un cierto poder riba bo. Anto e tin su exigencia cu por ta na e momento ey bo no ta hañ'e ta klop, bo no ta hañ'e fer of whatever, pero bo tin cu traha cune y mientras cu bo ta bay bo ta siña algo tambe. Anto bo sa, dus Dus no, p'esei mi no no ta mind challenges pasobra kada reto ta siña bo algo, pasobra bo tin ku surpasá e reto, esei i si si bo sa kon pa surpas'é e ta un reto, dus ta un kos ku bo a hasi Kaba, kaba. ku bo sa kon pa deal kuné. Sí. Alright. Interesting. Na hasi mi extra kurioso pa e estreno di mañan. Nos tin ku bai wak kon nos ta bai hasi, pasobra mi ke capture Alice su su reakshon tòg wèl. Durante e documentary aki. Thank you so much pa bishita nos na W Manor. Danki pa Y awor invita aki nos. ta keda na boso cu ta mirando pa comparti e live video aki. Invita mas hende cu bo sa cu lo encanta experiencia e premiere aki di e documentario di Alice van Romondt. Mañan na Casa di Cultura manera cu Rebecca a bisa seis or. Seis ora y mei. Seis ora y mei ya Expo caba ta e habri. expo ta cuminsa y ocho ora en punto e premiere na Aruba di e documentario aki I Can't Be Mu. I tur Bon kos ku kier nos. sa dikon el a yama asina? Sí, esei eigenlijk lo tabata e último pregunta. Pasobra Dikon e título ei? mi ta quote algu ku Alice mes ta bisa. I can't be mu. Sí, e ta manera, no, mi n'tin tempu pa ta kansá. Sí, el a bisa ami Pero esei, el a pero na bis'é, papiamentu bera, pero pero el a sí. bis'é asina, no, seka mi el a Mi bisa, n'tin I, tempu pa ta. el a bisa, I I can't can't be be mu. mu. Anto p'esei There mi you go. di, Ate esei título ta un ei. título internashonal, ate, kla ta, no tin Nice. ku tradusié. Hopi nice. Well, danki un bia Merikanonan ta mas. bisa mo, pero. Mo, I can't be mo. Anto, bo ta asina kurioso. No, pero danki un bia mas. Pabien. Danki, Ku e danki. e ta un logro, e ta un logro grandi. Pabien, Alice. I Rebecca, bo atrobe tin tin un bon stempel riba bo nomber i bo a yuda atrobe inmortalisa algo. Well, wak e prome mañan, no? No, mi pero mi conoce bo, mi sa con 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 exigente bo ta cu bo mes. Dus mi ta hopi sigur cu nos ta bay keda hopi satisfecho mañan. Y despues di documentary nos ta nos ta duna nos nos opinion. I'm sure I'm gonna enjoy it. Thank you so much y Thank hopi you. exito. Danki na bo. Na boso cu a join nos awe nochi, mester sa cu mi a bisa nan thank you, enton lo core bin pa sali den camera. Nos ke gradici boso pa join nos un rato den e den e momento aki. Nos ta invita bo un bia mas pa bo tei presente mañan den Casa di Cultura, seis ora y mei, Expo ta cuminsa. Bo por haya bo karchi pa solamente 25 florin na Plaza Bookshop, na Van Dorp, na Museo Arkeologico y na Casa di Cultura. Y despues di dos or di merdia si bo no ta haya chens of si bo laga pa ultimo ora, mane hopi di nos ta haci, nos ta invita bo pasa na Cas di Cultura pa bo entrada, 25 florin solamente, pa bo por disfruta y presente cu cu e protagonista pero tambe tur esnan cu a traha riba e documentario aki den Cas di Cultura di e estreno na Aruba di I Can't Be Mu, un documentario cu ta reseña No solamente bida pero tambe kende ta Alice van Romondt. Danki bia mas pa a join nos y nos ta topa den un proximo oportunidad. Tur cos bon. Feliz anochi. Take care. Mi no ta un musico, pero mi ta gusta musica. Mi stem aki ta zona Sharon Young Young. Sí, Young Young Young. Mi no ta un escritora, pero mi ta mi ta guia un un casa editorial. Ai mi ta stimula hende pa skibi. Charuba geef uit. Mi no ta un skibidó di teater, pero mi ta gusta e mundo di teater. Asina mi por menshoná mas tereno di kultura ku mi no ta un kompetidor di niun hende. Semper Alice ta ta mane e political figure di tur e artistanan. Dus e artistanan no ta mucho den politik. Anto e ta ta esun ku ta ta make things happen politically. Dus ora e ta ta facil bo tin un idea, un nos ke galerianan, nos ke algo, semper.